ГӀаьскхи посольство хьалха митинг ю, митинг кхайкхайо ша аьлла, хаам бира Facebook чохь Игорь Эйдман бохуш волу немцо шича. Цига веара 50 герга саг. Шавега Путине дуьхьал вара, Путине аьшпашани, ФСБ-ни, гӀаьскхи спецслужбашан еш йолу пропаганди, цунна дуьхьал ду шаьш аьлла, митинг, плакаташ эцна баьхкина нах бара. Кёльнехь хилар, кхин цхьана шина гӀалахь хилар. И митинг дӀаяьллачул тӀаьхьа цу дийнахь сарахь цхьа собрани еш, избирательный орган хоржур ю аьлла, кхайкхам бина йолу мероприятина Эйдманс зале кхайкхара нах. Цигахь адама Игорин ма-хетта адам дукха ца хилла, 50 герга саг бен кхин ца хиларна, таханлерчу гуламехь хоржур яц вай координационный совет аьлла сацам хилла, хӀара цхьа председатель Эйдман хоржур ву вай аьлла, цу тӀехь иштта сецар и болх. В организационном смысле, чтобы это была не просто как бы деятельность одного или там нескольких людей, а чтобы это как бы была отработанная машина, да? Хотелось бы дополнить сказанное немного опытом. Цигахь дистхилар, и ша Эйдман хилар, цигахь бара, гӀаьскхий бара, жуьгтий бара, украинцаш бара, нохчий бара, вай кхуза иммиграцехь болу, Берлинехь болу, махкахь бевлла лелаш болу нохчий бара цига баьхкина. Дистхилар цигахь, гӀаьскхий хилар, жуьгтий хилар, украинцаш хилар, писателаш бара цигахь, дика бойуш, кхуза Европехь бойуш а иштта цӀе йоккхуш болу нах бара цигахь, художникаш, писателаш, политикаца бала болу нах а бара цигахь, правозащитникаш бара. Иштта къамелаш дина, диста а хилла, кхин а юха а вовшахкхетар ду вай, Facebook чохь хаам бийр бу аьлла, цунах и гулам иштта дӀабоьгӀура тхан. Цул тӀаьхьа аьрра а девлла, вай нохчий, цигахь цхьацца дика ларам болуш болу нах бара, Дмитрий Хмельницкий бохуш волу цхьа накъост вара, Попков Владимир бохуш цхьа накъост вара, хьекъал долуш а чӀогӀа нийса къамел деш а нах бара, цаьрца а диста а хилла, вай а довзуьйтуш, уьш бойуш, церан дог-ойла йойуш, вай дог-ойла а хоуьйтуш, иштта цхьа юкъаметтиг нисъе а хьовш, къамелаш дина дӀасакъаьстара тхо. Руслан Цвяльт, der Koordinationsrat Russischsprachiger Vereine in Deutschland.